Na siaherhmi hrang thlacam ni 15nak. Saam number 96, siarnak 1 in 3 tiang. Bawipa ih hnenah hla thar sak uh. Leilung pumpi in Bawipa ih hnenah hla sak uh. Bawipa ih hnenah hla sak uhla a hmin cu thangṭhat uh. Nitin tein rundamnak thuthang ṭha sim uh. Miphun hmuahhmuah hnenah a sunlawizia than uhla, mi hmuahhmuah hnenah thil a ti theizia cu phuang uh. Himi Baibal caang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Pa Pathian, Saam sungah na sunlawizia lungawi le aipuang ih lo thangṭhat ding in sim. Lungawinak taktak cu nangmah hnen lawngin a ra. Cumi cu mangbangza na rundamnak ihsin kan ngahmi a si. Ka duhdawtmi in na rundamnak thuthang ṭha a thei ih a cohlang theinak dingah thla ka cam. Cutiin na hnen ih a rami lungawinak in a khat ve ding ih nangmah a lo thangṭhat ve ding. Cun ka duhdawtmi in nangmah a lo sunloih ih midang hnenah na rundamnak thuthang ṭha a karhzaiter vivo theinak dingah thla ka cam. Cuticun miphun hmuahhmuah hnenah na thu kan thangter ding a si. Amen.